Hola amigos de Hablemos de Cómics, mi nombre es Víctor Abarca, el autor de Gas Station, el cómic que está usted viendo ahí y al que estoy apuntando precisamente ahora. Voy a hablar de una obra que es, espero, conocida, creo que no, pero antes de mencionarle esta obra, quiero darme un minuto para pronunciarme con respecto a algo que más o menos yo soy majadero y reitero siempre ese tema. A mí el medio del cómic me gusta por su diversidad, porque nos da la posibilidad de poder leer muy buenas historias, ver muy buenos dibujantes en cualquier tipo de género. Ya, a diferencia de muchos, a mí me gusta la diversidad y me gusta lo diferente. Puedo sin ningún problema leer un cómic de superhéroes, tanto sea de DC Comics o Marvel, y leer un cómic de terror, estoy leyendo, aprendiendo a leer manga, por ejemplo, cómic europeo, el que sea. No, no me inclino, digamos, mucho por algún género en especial, sino que más bien me gusta leer, ojalá siempre poder encontrarme con buenas historias, ojalá poder siempre encontrarte con buenos artistas y principalmente que lo que se está leyendo sea una pieza, un producto visual en donde la parte narrativa del cómic en esta eh, mezcla de imagen y texto, la composición de las páginas, todo eso que de alguna forma u otra los autores necesitan comunicar quede ojalá de la mejor forma posible para que nosotros como lector podamos acceder a aquella de la forma más fluida posible. Para mí el éxito, entre comillas, de una buena narración en un cómic tiene que ver precisamente con eso, o sea, que sea el camino lo más pavimentado posible. Esto quiero, con esto quiero decir que no sea un cómic, digamos, tontorrón. No, sino que puede ser lo más complejo del mundo, pero que de alguna forma u otra ayude, digamos, esto que hablo de que esté pavimentado, significa que narrativamente es tan bien construida la pieza gráfica en lo que respecta, digamos, los códigos lingüísticos propios del noveno arte, para que nosotros la podamos disfrutar, ojalá, de la mejor forma posible. Mientras fantasmea la luz, les quiero hablar porque existe un ruido extraño y hermoso. Una novela gráfica publicada por Planeta Comic de un autor llamado Sepp. Dice en la contraportada: aquel día la muerte me dio tanto miedo que quise creer en un Dios más fuerte que ella, y terminé escogiendo una vida parecida a la muerte para acostumbrarme. Hablando de diversidad, de cosas diferentes, al toparme con este cómic que ya la portada es lo suficientemente atractiva, se trata de la historia, la conduce, quien tiene el volante de esta historia es el señor William. El señor William, que ahora se llama Marcus, lleva recluido en una abadía durante 26 años. Toma por decisión propia la búsqueda de Dios, a través del silencio, ese silencio que está habitado, a través de la soledad, a través del conocimiento propio y también por algo que de alguna forma
u otra le marca en su vida. Voy a hacer una pequeña repaso. Insisto, el cómic, el volante lo lleva no el personaje que aparece en la portada, sino que el que le acabo de mencionar, un señor ya adulto, mayor, que lleva 26 años encerrado en una abadía. Y la persona que aparece en la portada se llama Mary o Mary, ¿ya? Les cuento, tengo unas par de notas que les quiero ir mencionando más o menos de qué va el cómic y después les mostraré algunas páginas. William dice, siempre decía que, o recordaba, cuando él decide abandonar este mundo, el mundo que nosotros conocemos, quiero decir, el mundo en el cual habitamos a diario. Me acerco al micrófono, debería haber hecho esto así al revés. Eso de alguna forma u otra demuestra mis capacidades comunicacionales, ¿ya? Entonces él decía que cuando comienza este claustro, recordaba las palabras de su padre que le decía que los jardines eran el reflejo del alma de la persona, ¿ya? Él no recordaba las noticias exteriores, ¿ya? Quizás de vez en cuando, quizás la última fue la muerte de Mandela, la muerte de sus padres, ¿ya? Pero él ya se sentía muerto. Yo ya estoy muerto para este mundo. Aquí estoy en paz. Se dice a sí mismo en este claustro en donde está viviendo todos los días con una especie de monotonía u homogeneización de actos que se van repitiendo constantemente día a día, que de alguna forma u otra le hacen perder la noción del tiempo, porque en el fondo lo que está buscando es el silencio. Ese silencio que le va a llevar a lo que él cree que le va a llevar, que es conocer a Dios, que es la razón y motivo que de alguna forma u otra el miedo a la muerte que lo impulsa es lo que lo mueve a encerrarse en este mundo. William tenía una tía, ¿ya? Y esta tía, llamada Elisa, le fallece y en la abadía, en este claustro donde este señor está encerrado, recibe la noticia que tiene una herencia, que recibe parte de una herencia, y que la única forma, digamos, a pesar de que él hizo votos de pobreza y también de silencio, ya, es que vaya de forma presencial a la lectura del testamento de la famosa tía Elisa. ¿Quién es la tía Elisa? La tía Elisa es aquella mujer que de alguna forma u otra vio en él que el miedo a vivir. ¿Por qué le dio ese miedo a vivir? ¿Por qué vio que este muchacho llamado William, que era muy pequeño, adolescente casi, ya pareciera ser que ya no existiese en el mundo donde estaba con ellos, en un mundo como más o menos podemos apreciar en el cómic, es una realidad de la medianía económica hacia arriba, en realidad bastante elevada, creo. Más adelante, con un pequeño dato, yo creo que ustedes quedarán más informados con respecto a aquello. Uno se entera por qué es necesario de vez en cuando estar bebiendo agua o lo que sea, porque en realidad el hablar solo y el hablar de forma seguida, de alguna forma u otra, se te seca la garganta, como se dice. Entonces, después de 26 años y el ala sur
de la abadía tiene problemas, entonces quien recibe la carta, el monje superior, le vamos a llamar, le dice que sí es importante que vaya a recibir esa herencia porque en el fondo el ala sur de la abadía tiene problemas, entonces si él no quiere el dinero, la abadía lo va a recibir sin ningún problema porque de esa forma estarían arreglando, digamos, el problema que subyace ahí. Cuando toma la decisión de volver nuevamente a este mundo, a esta realidad a la que estamos nosotros acá, a este jardín conformado, digamos, por el colectivo que somos todos nosotros, los individuos que estamos unidos, umbilicados, concatenados unos con otros sin darnos cuenta, formamos este gigante enjambre llamado sociedad caótica, ¿ya? Pero cuando se está solo, tienes tu propio jardín y de alguna forma u otra, ese jardín tiene que ver precisamente con una búsqueda. Y esa búsqueda va con el silencio, pero como ya se los había dicho anteriormente, el silencio ya está habitado. Entonces, no hay respuesta. En el viaje al mundo real, después de 26 años, al salir de la abadía, de ese claustro, tiene que tomar un ticket, un billete, para ir al lugar donde se va a hacer la lectura de este testamento. En ese viaje en tren se topa con Mary, el personaje que aparece en la portada del cómic que toma importancia y relevancia más adelante. En el transcurso, antes de tomar el tren, se encuentra con este mundo que para él le resulta caótico, pero a la vez siente esta sensación extraña porque de alguna forma u otra es el lugar donde él había buscado alejarse, el lugar y zona en la cual él, por decisión propia, había decidido, digamos, no enfrentarlo, el ruido, ¿ya? Vuelve a ver, a oler, a oír, en realidad a sentir. Es más, se topa con una mujer porque él, entorpecido, digamos, alguien que vive solo en un claustro y de pronto le toca caminar en este colectivo de personas, se tropieza con alguien en su torpeza y ha tocado a una mujer, lo que para él le llama mucho la atención después de 26 años de soledad absoluta, ya le conmueve y lo deja en evidencia en el cómic. Se acuerda de su exnovia llamada Giselle. Ahora vamos al viaje. Les conté eso, perdón, porque tuve un lapsus y como improviso mis videos, entonces espero que sepan perdonarme. Volvemos con Mary en el tren y ella comienza a hablarle a él porque le llama la atención, porque le parece que es un padre. Le pregunta, ¿le puedo llamar padre? Él dice que no le puede responder porque había hecho votos de silencio, pero educadamente le responde y comienzan una conversación. Y esta conversación es bastante somera, aparentemente, pero es muy profunda, porque tiene que ver mucho con varias cosas, ¿ya? Primero con las dudas. Dice que él no necesitaría creer porque no sería un creyente, sino sería más bien un convencido. ¿Un convencido de qué? ¿Qué buscaba él en ese silencio? ¿Ya? Ella le pregunta a Mary
Mary le pregunta si alguna vez él tuvo alguna novia. Sí, él le responde que tuvo a Giselle, su novia, que duró muy poco, pero le responde que no cuentan por qué, la deja a ella, pero se entiende por el motivo que voy a explicar más adelante, ¿ya? Que todo el mundo te deja algún día y él toma la decisión al irse al claustro de dejarla a ella y entonces se transforma en su única novia que tuvo y la que va a ser obviamente la exnovia de la que nunca tuvo noticias porque estuvo encerrado todo ese tiempo. Ella le pregunta por la muerte y él dice que él quiere comunicarse con Dios y sabe que la única forma de poder comunicarse con Dios es la muerte, puesto que es la comunicación total con Dios. Entonces, Mary queda sorprendida con eso porque es bastante fuerte, porque al final del día el... hay que recordar, y voy a volver a citar algo acá que aparece y dice en la parte de atrás del libro: aquel día la muerte me dio tanto miedo que quise creer en un Dios más fuerte que ella, y terminé escogiendo una vida parecida a la muerte para acostumbrarme. ¿Qué vida parecida a la muerte? Terminó por escoger William, que ahora se llama Marcus. Precisamente el encierro, la soledad, el abandono, el huir, el escapar. ¿Por qué él huye? Porque siendo muchacho con su amigo encuentran a una persona que había desaparecido hace 10 días y lo jugando, siendo adolescentes, entre los árboles del bosque había un cuerpo tirado y en su mano había un revólver. La persona desaparecida había sido una persona que había cometido el acto que cometió, que no lo voy a decir, y eso es lo que aterra profundamente a William y lo que hace que cambie profundamente su percepción con respecto a la vida, porque le teme más a la muerte, teme vivir, y la forma, digamos, de que no pasen las cosas es huir del lugar donde ocurren las cosas. Y entonces tiene esta confrontación con la tía Elisa, ¿ya? Quien de alguna forma u otra es la persona que es la apoderada de él, que se molesta con él porque después de ese acto ya él pareciera ser que no existiese en este mundo y está más entumecido, atrapado, paralizado por el miedo a la muerte por la que por las ganas de vivir. Entonces, por esa razón, cuando la tía Elisa escribe el testamento, pide y exige que en la lectura, digamos, de la entrega de este testamento, este señor esté presente porque de alguna forma u otra lo está obligando a volver nuevamente a vivir. Lo que él también lo sabe, porque cuando sale y vuelve nuevamente a este mundo, vuelve a oler, vuelve a oír, vuelve a sentir. Porque la vida se trata de eso. El jardín que él había construido en su interior, en su soledad, estaba bien para él. ¿Ya? Claro, el miedo a la muerte le fue tanto que escogió algo parecido a la muerte, que es desaparecer. Y es lo que de alguna forma u otra la tía Elisa no le gusta para nada. Eh, lo que pasa que en la cita ocurre, tiene que estar ahí presencialmente, se hace la lectura del testamento, llega el primo joven, llega borracho y en el estado en el cual está no se puede hacer la lectura, digamos,
de eso, entonces tendría que esperar un día más. Entre tanto, en este miedo a la muerte y la conversación que tiene con Mary, la niña que se topa en el tren, que es muy profunda, pareciera ser somera porque todos de alguna forma u otra hablamos de la muerte, ¿ya? Pero no... siempre he pensado que las personas que hablan de la muerte lo hablan de forma somera porque en el fondo la muerte es una sola. Y yo creo que es una extensión larga, constante y que es paulatina en el tiempo y que algunos la aceleran por motivos tanto internos o externos. En el caso puntual de William, ahora llamado Marcus, en un claustro de 26 años, escogió él su propia muerte, pero que sea de forma prolongada, porque está buscando tener una conversación con Dios. Y esa conversación con Dios no se va a dar precisamente en esta sociedad, sino, ¿por qué? Porque le aterra, le da miedo, ¿ya? Y escogió un lugar en donde busca este jardín, en donde todos los días lo cuida de tal manera, de forma monótona, para que en ese silencio pueda encontrar esa voz de Dios, que ya está, como lo dije anteriormente, habitada. Esto está sonando bastante raro, pero ese es el tipo de videos que hago, así que me van a tener que saber disculpar. Y la niña del tren, Mary, le dice que le sorprende que este señor quiera conversar con Dios y que no le tenga miedo a la muerte porque sabe que es la única forma de comunicación total que él pueda tener con Dios. Y ella le responde que ella está estudiando y que ahora se está escapando entre comillas, porque va a un examen médico para ver la posibilidad de una operación porque le quedan muy pocos meses de vida. Siendo una mujer muy joven, muy joven. No dice la edad, pero más o menos no debe ser mayor de 26 años, ¿ya? Entonces, ahí está dos puntos de vista de cómo alguien que de alguna forma u otra en su silencio está queriendo escuchar la voz de Dios esperando la muerte, y otra persona que de alguna forma u otra la muerte ya le viene como un tren que la va a atropellar en un tiempo más temprano que tarde. Volvamos a la escena, digamos que en donde le leen hace la lectura del testamento, como había dicho anteriormente, el primo menor llega borracho, entonces eso de alguna forma u otra hace que él tenga que quedarse un día más porque no pueden hacer la lectura con alguien que esté en ese estado. Lo que pasa, y la gracia del asunto de esto, es que la muchacha, Mary, cuando se baja del tren, porque ambos se bajan en la misma estación, la terminal, le pasa una tarjeta en donde le dice que su hermana tiene una pastelería, ¿ya? Y que si tiene la posibilidad de ir a comer su pastel, que lo vaya a hacer a esa pastelería. O tiene la otra opción, que algún día tal vez le lleve una rosa a el sepulcro, porque a ella realmente le queda muy poco de vida. En la escena del primo borracho, ya el segundo día, ocurre algo el día anterior donde se juntan los tres primos que van a recibir la herencia. Insisto, esto está quedando como película de Christopher Nolan, como Memento. Voy para atrás y adelante, ¿ya? Dicen una frase muy brutal, ¿ya? El primo borracho es maduro, tiene problemas tanto con el alcohol, obvio, pero también con las apuestas, ya y su forma de actuar es bastante irresponsable.
como son tres personajes, estamos con la William, el monje, digamos, el primo borracho, y la que va a ser, digamos, la prima que es parte, digamos, de esta triada que van a recibir la herencia, que es la más coherente o la más cuerda, digamos, y que de alguna forma u otra va a ser la preferida quizás de la tía Elisa. Ella dice una frase que me llamó mucho la atención porque tiene que ver mucho con la forma de cómo nosotros actuamos, tanto lo hemos visto como hijos, lo hemos visto como padres, lo hemos visto como amigos, lo hemos visto como sociedad, que muchas veces, por ejemplo, eh, hay algo que no sé. Ella le dice esta frase para poder profundizar en lo que quiero profundizar. Con respecto al primo borracho, ella dice, es que él nunca supieron educarlo. Nunca la tía Elisa supo educarlo, pero sí supo humillarlo. Y lo encontré tan brutal porque en el fondo eso es la forma de cómo nosotros más o menos actuamos. Nosotros no educamos, humillamos, ¿ya? Y a través de la humillación vamos transformando a las personas, las vamos hiriendo, vamos dejando cierto tipo de cicatrices que ya va a tener que ser responsabilidad de cada uno poder sanarlas, pero no hay una especie de entorno o medio ambiente en el cual se pueda educar en el amor, en el respeto, en la generosidad, ¿ya? Y en otro tipo de valores que permitan que vayan creciendo seres menos dañados, sino todo lo contrario, se humilla y entonces lo que se va generando son personas más dañadas que personas sanas. Me pareció bastante profundo eso y el actuar, digamos, de este muchacho borracho irresponsable me genera empatía por entender, digamos, a través de la frase, digamos, de esta prima más coherente, más madura, más acertada y pertinente lo que dice, te hace entender en el fondo que hay cosas que hay que saber gestionar y él claramente, siendo siempre un muchacho humillado, no pudo gestionarla, porque la tía Elisa decía que prefería que se hubiese ido él, el chico borracho, al monasterio, al claustro, a encerrarse, en vez de William, porque para ella valía más la pena William que este muchacho borracho. En la lectura del testamento, que lo he dicho tres, cuatro veces, ya finalmente la beneficiada es la prima, digamos, más racional, coherente. El primo borracho le dan un salario eh, promedio para vivir hasta que se muera. Y al señor monje, a William, le dan un cuadro de Modigliani, este pintor que yo tengo un par de libros de él, ya, de una mujer desnuda. Y lo hace para que por fin posea a una mujer. Sabe humillar esta señora. Realmente sabe humillar. Ese es el único regalo que le hace a William. Lo hace venir del claustro después de 26 años de estar encerrado ahí a ser humillado por ello. Pero la vida tiene varias vueltas. Les voy a mostrar por mientras, ya que he hablado tanto, el arte de esto. Es un cómic que es... Esta es la primera vez que él sale a la calle cuando ve los ruidos, ahí cuando se topa con la primera mujer después de 26 años. Acá cuando entra al tren. Y aquí es cuando conoce a esta chica.
que es Mary, que le cuenta, digamos, su historia, que a diferencia de él, sí, ella tiene la muerte a muy pocos metros, a diferencia de él. Este señor, como tenía la tarjeta, cuando se despiden, Mary y de él le da la tarjeta para que vaya a comprarse un chocolate en esa tienda que tiene su hermana. Va donde la hermana y se encuentra en el río porque su hermana, la de la tienda de los chocolates o la pastelería, lo que sea, le dice dónde está Mary. Y Mary se está bañando en un río y lo invita a bañarse junto con ella. Él lo acepta como una penitencia, ¿ya? Él se supone que no debería bañarse ahí, lo hacen y él se da cuenta que después de la conversación del tren, de muchas cosas. Primero, porque tiene un cuadro de este pintor que me cuesta pronunciarlo, hasta la palabra pronunciar me cuesta, Modigliani, que vale fortuna por lo demás, ¿ya? ¿Por qué lo tiene? ¿Qué va a hacer con él? ¿Lo va a llevar para el claustro y no sé, pegarlo a la pared, venderlo allá o venderlo en el lugar donde está y llevar el dinero y arreglar el alasur del claustro? ¿Qué va a hacer con él? Yo creo que la respuesta es un poco obvia y yo creo que no hay más que decir. Hasta no le doy más detalles porque un ruido extraño y hermoso ya estaba habitado. Es uno de estos cómics que es uno de estos cómics o cómics en plural, como usted quiera decirle, o novela gráfica, quizás esté rotulado que vale la pena, es muy recomendable, muy lindo de leer, con un mensaje muy precioso. Les conté todo lo que se podía contar, no les voy a contar el final, porque es más o menos obvio o no. Yo creo que no. Y como partí diciendo en un principio, me gusta lo diferente, me gusta la diversidad, me gustan las historias que puedan hablar a veces de cosas que son más profundas de lo que aparentan, que muchas veces, por ejemplo, se hablan de cierto tipo de cosas y que si hacemos, cavamos en profundidad, descubrimos que hay autores que trabajan muy bien eso, lo hacen de una forma bastante fácil. El cómic tiene esa particularidad de poder leerse de forma fácil. Lo he leído 2 veces o 3 creo, ya me gusta mucho, es muy lindo de leer, es muy sensible, toca temas muy profundos, el silencio, la soledad, el conocimiento acerca de uno mismo, el saber qué es el miedo, ya, el saber qué es el miedo a la muerte, qué es la muerte, que no se sabe lo que es, ya, es qué es encerrarse, qué es abandonar el mundo, que es a veces agotador, cansador y genera cansancio, redundé en eso, lo sé, y por lo mismo, y los jardines que cada uno construye son los propios,
Él dice en una parte, espero encontrarlo acá, ojalá lo encuentre y se los voy a leer, ¿ya? Y si lo encuentro sería fantástico, y si no, voy a quedar en debe. Pero van a tener la posibilidad de, de, de poder acceder a este cómic, y cuando lo lean se van a encontrar con una obra realmente hermosa. Tienes suerte de creer. Muy a mi pesar, no soy creyente. Es una elección, dice William a Mary. Es que hay una parte muy linda que habla de los jardines, y que tiene que ver un poco con cómo uno de alguna forma u otra trabaja el silencio, el miedo, eh, perdón, cómo se puede hacer silencio. Hacer silencio es como limpiar la casa. Hay que barrer todo lo que hace ruido en nuestras vidas. Difícil en unos minutos. Yo lo hago sin cesar desde hace 25 años, y aún no lo he conseguido. O sea, tiene frases como estas, o sea, tiene esa virtud Sepp, que hace este cómic extraordinario, esta novela gráfica publicada por Planeta, digo la cantidad de páginas, 88, obviamente autoconclusiva, muy hermosa, con diferentes tonalidades que de alguna forma u otra van marcando el mood, el sentir del personaje. Siempre tú empatizas con todos ellos. Ahora que les conté todo esto, cambia completamente, digamos, el que conduce el cómic, ya es William o Marcus, pero la protagonista de ese extraño ruido, ya, y hermoso a la vez, es ella, ya, porque de alguna forma u otra es la opción que nos permite darnos cuenta los pasos que damos. Y generalmente en la vida uno entiende que cada paso tiene que ver con el eco, con el sonido de ese paso. Y el silencio, que ya está habitado, ya no es más que un ruido más, porque siempre hay alguien que puede estar pisando tus talones, puede haber alguien más allá, o, perdón, cercano, que de alguna forma u otra te pueda mostrar y enseñar, digamos que hay al menos algo más poderoso de lo que él dice. Él dice que no tiene opción, que él no es que sea creyente, él no tiene opción, ya. Que se supone donde él está en ese monasterio, en donde encontró la paz, ya, que él había buscado, pero la paz no siempre está, digamos, en uno mismo. También la paz puede estar, digamos, cuando se encuentra con el otro, porque el otro de alguna forma eh, viene a conformar un mundo que individualmente, si se trabaja de forma sana, ya se educa, se gestiona, no se humilla, ya puede que el otro también, el otro mundo, puedan tarde o temprano concatenar y poder entender una cosa que es mucho más macro, que es mucho más poderosa, y que sea a la vez luminosa, como en el caso de esta novela gráfica que se llama Un ruido extraño y hermoso, y que con esto termino, que es muy recomendable. A todas las personas que hayan terminado de escuchar esto, les agradezco mucho, porque en realidad, eh, como siempre, me fui bastante por las ramas, pero quise extenderme todo lo que quise, porque realmente vale la pena hablar de esta obra.
Muchas gracias por ver, un abrazo a todos y siempre recuerden que hay un ruido extraño y hermoso en alguna parte y a veces más cerca de lo que uno se imagina. Muchas gracias. Nos vemos y un abrazo a todos.